ma vada via a saltarlo non ci pensare neppure eh ma te la tira giù di là vedi la fa girare la fa girare il bastardo poi come cazzo era dove cacchio andavi poi? ah giravi in largo mi piace un cacchio no quello là non mi piace non puoi né saltarlo né ti tira giù di là perché vedi che ti tira giù di qua guarda ti tira giù di lì eh ma è la coppa che appoggiata appena fai per cedere te la ruzza giù fuori perché l'ho già visto prima che fa così faccio un altro anche di qua è stupido ti tira giù di fianco lo detto non mi piace tira giù di fianco scema quasi ti cade addosso Vito quasi la taborla addosso è piegato quando tu ti coppi su lo devi fare alto di qua l'ha fatto meglio all'inizio appena coppi ti porta fuori ti porta giù di qua devi farlo tutto da sta parte io sono finito con il tronco eh quando cominciamo le cose devi farlo più di qua devi farlo più di qua devi farlo qua si a parte che è infatti devi farlo qua devi farlo devi farlo tutto di qua ah ti tira di là quando finisce la coppa vedi che ti ruzza là ti porta di là perché è la coppa guarda appoggia qua e poi ti fa scivolare di là se invece lo fai qua il tempo che esce allora che bravo devi farlo più in qua per forza prova a stare un po' più in qua no ma quello ti ferma perché il dietro appena ti si appoggia non puoi cadere giù eh non puoi cadere giù appena arrivi vedi il dietro ti si ferma lì è contro in automatico vedi arrivi lì ti si appoggia la coppa perché se arrivi lungo ti si ferma insomma guarda la appoggia è la tua perché è più alta appoggiala boh sei su perfetto ti schiaccia quando c'è il peso eh eh ti butta di lì ti butta di lì devi tirati avanti vai a colpetti piano piano fino a quando appoggia eh non viene di lì lì comanda la coppa eh perché comanda lei vedi che ti butta giù che bastardi tira giù ragno vai fuori dai coglioni vai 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 corri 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 vai bravo sei salito poi ti sei spostato un po' più qua mi tiene mi c'è rimasto qua qua ti fa scivolare una fastidio una fastidio una fastidio eh martello esatto ci vuole il zio sieve ah non hai giusto però eh non sei non hai giusto ma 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 hai giusto sembra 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 ma che devi fare le craotto domani poi c'è giù la forza bravo si piaceva perché non c'è un petto di piedi non lo vedevi no ma che si dava ma hai metto qua da strada non c'è un petto di piedi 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 non c'è un petto di piedi